Hoo ngas plis xi mas Khuaj nyob rau Luam Phab Npas na. Lub siab siab saum no yog lub yub yej tshij na. Xi mas los rau ntawm lub cub no khuj lub loj loj sab tom no yom, ces los mam li nce rau lub yub yej tshij ces mam los rau tus yauv phom maib. Lawv lub tau phom maib nyob nraim tau sab ntawm no yom, tab sis mas thaij tsis pom. Tag kis yog kuv muaj sij hawm kuv mam li muab duab coj xa nej saib. Saum lub siab siab no los rau ntawm, muaj lawv tau ntawm tus yauv ces mam li nkag rau hauv lub pij leej tsib na, ces mam li pij leej tsib ces muaj txoj xais phas nws txoj no, txoj xais phas ne coj cov av tias yus hlawv ua cov suv liaj, cov seeb liaj los rau ntawm lub no los rau lub siab siab saum no ces los poob raws lub siab siab no los rau hauv lub no ces phas kas phom maib tag ces ua suv liaj tag ces mam muab xa los rau pij leej tsib, pij leej tsib ces pij leej tsib muab nws ua kom txias ces mam li xa rau txoj xais phas no. Ces nce los rau saum lub no na, lub no yog lub cev suv liaj hu na. Lub no tag ces mam li xa tawm, xa tawm cov nej pom ntev ntev no yog xais phas na, xa tawm nkag tawm hauv no los tawm rau txoj xais phas no los rau qhov kuv nyob ntawm no, nce mus rau tom no na, nkag mus tom no ces mam li nce ntawm, thaum txog qhov no ces mam li nce raws txoj xais phas no nce mus rau ob lub uas nej tab tom pom no ces mam li poob mus rau ntawm lawv feem moj no ces mam li mus pa xoom pus no na. Rau qhov no ces mam li xa tawm rau no yom, xa ob qhov no.